Campws cyn coedoedd cartre rownd rhagbrofol pencampwriaeth ffutsal Byddar Ewrop. Sweden, Bosnia a Thwrci oedd yn ymweld â'r brifddinas gyda phob tîm yn gobeithio sicrhau lle yn y rowndiau terfynol yn y Ffeindir, ym mis Rhagfyr. We won the bid last year, and then we've been putting together sort of the schedule and the sort of logistics of the tournament for about 6 months now. So it's quite a long process. It's nice to see the actual games taking place now. Dim ond lle I ddau sy'n yn y rowndiau terfynol, felly roedd rhaid I Gymru gychwyn yn dda yn erbyn Sweden. Roedd hi'n amlwg o'r dechrau bod y gêm am fod yn un fywiog. Gweithio ymdrechion Cymru, Sweden aeth â hi gyda buddigoliaeth gyfforddus o 4-9. Dechrau siomedig i'r tîm cartre. Wel, aethon ni ddechrau yn wael iawn ac yn slo yn dod I fewn I gêm. Da ni ddim wedi cael lot o gemau yn ebyn gwledydd eraill, felly mae'n anodd dod ati yn slo bach. A wedyn, wrth gêm mynd ymlaen, mi wnaeth Sweden cymeryd y chances a nath nhw sgorio. Yn dilyn y gollad yn erbyn Sweden, roedd Cymru angen canlyniad positif yn erbyn Bosnia, oedd eisoes di colli yn erbyn Twrci'n gynharach yn y dydd. Gyda phwys ar y ddau dîm I ennill, roedd yn gêm agos o'r cychwyn, ond Bosnia oedd yn fuddigol o 4-6, a hynny'n rhoi terfyn ar obeithio'n Cymru o gyrraedd y Ffeindir. There's just one or two things that just didn't go our way. I say we were very unlucky not to get a win there. Ym myd ffutsal Byddar, mae yna nifer o heriau I wynebu, a'r her fwyaf yw taclo'r rhwystyr cyfathrebu. You learn how to communicate with the players and what signals they'll accept and what body language to use, and obviously a lot of them are good lip readers anyway. You just got to be patient with it. That's why we've got the flag, and that's why you've got 2 referees, so you've got one each side. I'r coaches, mae'n anodd, gan bod nhw'n cwad a bod ni ddim yn cwad, mae'n anodd dod â tactics a bydda I fewn, ond da ni'n gweithio ar efo, da ni'n gyd fel tîm a da ni'n undeb da. Gyda Thwrci'n sicr o gloi'r penwythnos ar frig y grŵp, dechreuodd yr ail ddiwrnod o gystadlu gyda gêm dyngeddfennol rhwng Sweden a Bosnia a'r ail safle yn y fantol. Manteisiodd Sweden ar gerdyn coch I Bosnia gan fynd ati ennill y gêm o 4-1. Twrci oedd gwrthwynebwyr ola Cymru a heb ddim i'w golli roedd y tîm cartre'n awyddus I orffen y penwythnos yn gry. Mae Twrci'n drydydd ar rhestr detholion y byd, felly doedd hi ddim am fod yn gêm hawdd. A roedd hi profiad yn amlwg wrth iddyn nhw sgorio'n gynnar ac yn gyson â threchu'r tîm ifanc o 4-2. Nid y diweddglo delfrydol I Gymru felly, ond profiad heb I ail wrth i'r tîm ddatblygu at y dyfodol.